Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita tarus lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang mana Allah nang Maha Pemurah, Allah nang Maha Memberi, dan Allah jua nang mengatur segala-galanya, bahwasanya kita malam ini masih Allah bari rahmat berupa sehat. Nampaknya kita kana panjang umur, disehatakan Allah, dan Allah jua nang maijinakan kita bakumpul di sini. Mudah-mudahan dengan bakumpulnya kita di sini sama-sama baniat handak manunaiakan kawajiban kita sebagai kaum muslimin muslimat dalam hal menuntut ilmu, diridhai oleh Allah, sehingga ridha tersebut mudah-mudahan menjadiakan bekal kita, mudah-mudahan kita dimatiakan Allah dari meninggal kita dalam keadaan husnul khatimah, dikubur kita dalam keadaan rahmat, dan diberi Allah jua kesempatan atau izin kita bakumpul dan bajumpa dengan kekasihnya, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Syafaat daripada Rasulullah itulah nang manjadi sabab musabab kita bisa sampai menduduki kena atau menempati tempat nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah itu adalah sebab musabab. Jadi tanpa Rasulullah, tanpa melewati Rasulullah, artinya tanpa mendatangi dulu kepada Rasulullah, kita kada mendapatakan apapun nang dijanjiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita mendapatakan syafaat sidin dan menyenangakan hati sidin. Dengan berkat kita menuntut ilmu ini, minimal kita paham dulu, tahu. Kita tahu artinya ini halal, ini haram, ini baik, ini buruk, ini nang salah, ini nang bujur. Barakat belajar. Dan mudah-mudahan dengan kita diberi pandangan tahu itu, mintalah kita pertolongan kepada Allah supaya kita kawa manggawi apa nang dilarang, kita kawa manggawi, menghindari apa nang dilarang oleh Rasulullah dan manggawi apa nang disuruh oleh Rasulullah, supaya kita ini bujur-bujur menjadi hamba. Karena hamba itu kita mengabdikan diri. Jadi kita mentaati apa ujar Allah, apa ujar Rasulullah itu, itu kita mendudukakan diri kita ini sebagai hamba. Bila kita kada maasi, oh, talanggar jua. Kita ini talanggar jua nih, sifat, kelakuan, perbuatan talanggar jua, lakasi minta ampun. Minta ampun kepada Allah. Bahajat pulang, baniat, mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah, jangan sampai taulang pulang. Amun handak jadi hamba, itu kedudukan hamba. Karena bilanya kada handak jadi hamba, berarti handak jadi Tuhan. Jadi kita hamba ni disuruh urang tarus pang. Ngaran hamba, lalu disuruh urang, disuruh urang puasa, disuruh urang bajakat, disuruh urang ibadah, disuruh urang sumbahyang, macam-macam. Ngarannya hamba. Nah, perbuatan hamba ini nang bujurnya itu lalu dicontohakan oleh Rasulullah. Rasulullah mencontohakan. Makanya sidinlah contoh suri tauladan nang paling benar. Jadi, insyaallah Mudah-mudahan kita ini dapat pertolongan Allah setelah paham akan tahu lawan ilmu, paham, diberi pertolongan Allah mamakai. Karena seapapun banyaknya ilmu, kalau kita kada memakainya, nah, itu berarti kita kada bailmu. Nah, iya. Jadi kita memulai pulang maambil dasar. Kalau kita sorang nang bakisah, kada ada dalilnya. Tapi amun ulama nang manyampaiakan dari bahan kitab tulisan sidin karangan ulama, nang kitab itu karangan ulama, nang mana ulama itu benar-benar warasatul anbiya, sahih. Amun kita surang nang baulah hukum, kita kada paham. Ini amun kita. Jadi harus ada dasarnya. Nah, malam ini kita membaca pulang kitab ulama, belajar kita sama-sama. Mudah-mudahan jadi manfaat. Ini masalah mengenal nama Allah pulang nang ka-64 malam ini nah. Apa nang ka-64 ini nama Allah? Al-Qayyum. Al-Qayyum. Ini ngaran Allah nang ka-64. Apa arti Al-Qayyum itu? Ringkasnya adalah nang berdiri sendiri. Itu ringkasnya. Allah Ta'ala nang berdiri sendiri. Sedangkan secara terperinci maksudnya yaitu dialah Allah dengan sendirinya dia nang mendirikan bagi selainnya. Nah, nang apa-apa itu nang kawa memberi kekuatan apapun itu Allah. Kalau Allahnya berdiri dengan sendiri, dan inyalah Allah nang mandiriakan selain daripada dia. Jadi amun istilah kata mangaji kisah pinandu lawan Allah, lalu mamaham pulang bahimat, sepaham sorang. Artinya Allah Ta'ala tu ya kita ni pang sudah aja, jangan disambat ja. Paham-paham sorangan aja gin ja. Tapi sorang jua nang disambat. Paham-paham sorangan aja gin ja. Ini amun disambat ni cacak gin masuk surga ni. Bahujung cacak masuk surga, sorang kada. Kan kaya itu lah. Sedangkan nyata Allah Ta'ala itu sifatnya Al-Qayyum. Kita ini dapatnya garing, baheraan aja 3 hari 3 malam kada kawa berdiri dah. Artinya kada ada bisi kekuatan. Kalau Allah, dialah Allah nang berdiri dengan sendirinya. Berarti kita lain kalau tuh. Nah, berarti kita hamba. Hamba kita ini. Dapatnya garing gin sudah bilang taaduh tu pang. Kenapa? Kita hamba. Nah, inya. Dia nang tidak berhajat kepada selainnya dan berhajat kepadanya oleh selainnya. Nah, Allah Ta'ala itu saking kuasanya nih, dialah Allah nang memiliki segala sesuatu apapun, inya kada bahajat lawan makhluk nih. Kita nang bahajat, nang perlu lawan Allah. Allah Ta'ala itu kada bakalan minta pertolongan lawan kita nih, kada bakalan. Tapi kita minta pertolongan lawan Allah. Kan kaya apa? Saking apa, jurang apa, agungnya Allah tadi. Jadi Allah Ta'ala tuh memerintah kita nih lah. Diperintahnya kita ini, diperintahnya itu, disuruhnya ini, disuruhnya itu, diperintah oleh Allah nih. Kalu pang itu gasan Allah Ta'ala kada, gasan sorang jua. Siapa nang manggawinya? Kalu pang disuruh oleh Allah, jadi ibarat tu ujar Allah Ta'ala, ayu gawii, aqimis salata wa atuz zakah, kerjakan sembahyang dan bayarlah zakat, itu gasan kula kada, gasan ikam jua. Limbah itu kita disuruh beini, beini, beini oleh Allah. Gasan siapa? Gasan ikam jua. Ujar Allah, jangan manggawi nang ini, jangan manggawi nang intu. Kalu pang ikam kada manggawi itu, jar Allah, aku untungnya kada. Sama aja guru-guru manyampaiakan kaitu jua. Artinya apa guru nang manyampaiakan itu handak dipakai oleh murid kada kah? Guru kada rugi jua. Cuman tuntung sudah kewajiban ulama atau guru manyampaiakan sudah ilmunya. Itu ja tugasnya. Sudah manyampaiakan. Mau dipakai tasarah, kada dipakai tasarah. Dipakai untungnya kada gasan guru, kada mamakai ruginya kada gasan guru. Apalagi Allah Ta'ala. Ham? Itu Allah. Jadi kita nang bahajat lawan Allah. Jadi samuaan jar Allah apa nang kusuruh, apa nang kutangat, lalu ikam gawii, ikam jua nang untung kadanya. Nah, di situ tuh. Karena Allah Ta'ala itu pasti selain daripada Allah, inyalah nang bahajat kepadanya. Nah, di situlah kita minimal meminta lawan Allah itu badoa. Ud'uni, jar Allah Ta'ala, fastajib lakum. Ikam badoa atau meminta, aku kabulakan. Tapi napa jar kitab semalam nang tadahulu, ada pulang syarat badoa nih. Kanapa doa nih maka kada kabul-kabul? Kada diterima nih napa nih? Bukan kada kabul, tapi kada diterima. Doa itu kada sampai kepada Allah karena terhalang. Apa-apa penyebab terhalangnya? Gawian, perbuatan, pamakan, masalah hati. Nah, itu penyebabnya. Penyebab doa ini nih. Dan Allah Ta'ala itu nang mambariakan rezeki kepada mereka hamba-hambanya, dan Dia tidak mengharapkan rezeki dari mereka. Jadi nang mambari rezeki itu Allah, ingatakanlah. Makanya Allah itu ada bersifat Ar-Razak, ampun rejaki. Lalu rejaki itu datangnya lawan kita itu melewati sabab. Melewati sabab. Kita nang bausaha, bagawi, rejakinya datang Allah. Ada jua pulang. Jadi bentuk usaha itu macam-macam urang. Ada usaha jakai batu bajualan, ada usaha jadi buruh, ada usaha jadi petani, ada usaha jadi nelayan, ada usaha macam-macam, ada jadi pegawai, macam-macam. Itu jembatan ngarannya, usaha supaya manjadi jembatan atau sabab Allah maantarakan rejaki. Karena Allah Ta'ala kada babatis, Allah kada batangan. Allah kada bisi kendaraan gasan maantar ke rumah. Lalu Allah memberi sesuatu itu kepada kita dengan sabab, lantaran ngarannya. Dengan sabab, ada sababnya. Lalu kita handak mendatangkan rejaki, bagawi. Nah, gawian itukah nang mendatangkan rejaki? Kada. Gawian itu lantaran ngarannya. Makanya sabab ini, bila sababnya bagus, inya mendatangkan nang bagus. Bila sababnya kada bagus, inya mendatangakan nang kada bagus. Contoh, kita bagawi, misalnya manggawi nang haram. Bajual misalnya nang haram. Bajual nang haram tadi. Ini sababnya lah. Ngaran sababnya tadi haram, makanya nang datang pun haram jua, nang kada bagus jua. Itu usaha ngarannya. Jadi Allah mambari rezeki itu, rezeki lawan kita itu dengan sebab, ada lantarannya. Apapun nang terjadi itu ada lantarannya. Kenapa si A meninggal? Karena garing, jar. Kenapa si A meninggal? Karena ja kekaraman, mati lamas. Han, ja jakanya kada umpat kelutuk nitu ja kada karam, kada. Samuaan itu sudah ketentuan. Nah, itu usaha. Jadi Allah mendatangkan rezeki itu dengan lantaran gawian atau usaha. Ada jua pulang, ada usaha nang begawi kada, betabas jurang kada, memburuh kada, jadi petani kada, jadi nelayan kada. Gawian urang nih. Apa gawiannya? Dengan ibadah inya begawi. Dengan ibadah, lalu inya berdoa. Nah, doa itulah jadi usahanya mendatangkan rezeki, tapi itu diduduki oleh makom urang-urang nang soleh atau urang alim atau urang nang mulia. Amun kita handak umpat kaitu, nah, badoa aja behimat ya lah. Dipadahakan dari sudah alim kada, iyalah. 3 hari sudah pina rejeki kada sing datangan, 4 hari kada jua. Handak maumpati urang-urang nang parak bahati lawan Allah nih. Handak maumpati nang kaitu jua kita. Hari kalima digandahnya ulih bini panci sudah. Kadada nang dimasak. Jadi jangan salah paham. Ada kelihatannya urang alim, alim-alim nih, kadada bausaha. Ujar kita kadada usaha, dikisahakan tadi sudah lah. Allah mendatangkan rezeki itu dengan sebab. Pahami bujur-bujur. Makanya ada nang dengan berdoa aja. Sababnya berdoa tadi. Lantaran inya usahanya dengan doa tadi, lalu menjadi sebab Allah memberinya rezeki. Ada jua lantaran urang baibadah aja behimat. Lantaran ibadahnya tadi, nang inya handak menjadiakan sebab dekat lawan Allah, ya ibadahnya tadi menjadi sebab. Tatap Allah nang mambari rezeki. Makanya kita setiap sesuatu alhamdulillah. Kenapa? Itu membuktiakan bahwa dari Allah. Jadi ngatakanlah bukan gawian itu nang mendatangkan rezeki, amun kita yakin nang mendatangkan rezeki itu apa, gawian, syirik hukumnya. Syirik hukumnya. Artinya menduakan Allah Ta'ala. Nang mambari rezeki itu Allah. Kada ja aku begawi. Begawi itu sababnya. Makanya banyak aja urang begawi tapi kada dapat rezeki. Ada urang berdoa aja, han ja berdoa aja nyamannya kada begawi. Ujar siapa kada begawi? Itu gawiannya ya berdoa tadi gawiannya. Itu gawiannya. Badoa inya, itu gawiannya. Mamuji Allah, mamuji Nabi. Han kada sing gawian jar. Bukan kada begawi, gawiannya ya mamuji Allah, nah, mamuji Nabi itu gawiannya. Nah, aku umpat nang itu jua jar. Lain makomnya. Lain, kita ni masih rigat, masih kada berasih. Jauh banar masih. Jadi itu makom-makomnya, kada gawian kita ni, makom kita napa? Bagawi. Jadi hasil daripada gawian itu mendatangkan nang sesuai dengan gawian kita. Gawiannya halal mendatangkan nang halal, gawiannya haram mendatangkan nang haram jua. Jadi gawian. Jadi nang mambari kita rezeki itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngatakanlah, jangan gawian. Makanya urang-urang tu bapikir gawian tu jaka bukan jua babarang, jangan jua babarang, amun kaitu ja asal gawi ja gin sudah luput pulang. Asal gawi aja tadi, salah jua pulang. Salah. Itu menandakan nang mambari kita rezeki itu Allah. Mana buktinya? Ayo lihat, nang bajualan aja. Ini bajual baras, nang ini bajual baras. Nang ini payu banar, nang ini kada. Kayaannya napa? Kanapa nang kada payu ni napa nang apa nang nikmat? Nang bapayu banar kada nikmat. Artinya napa? Rezeki nang ini banyak gasan nang ini jar Allah, gasan nang sedikit tadi gasan nang ini. Ada pulang bagawi, nang ini payu banar, nang ini kada. Tapi duitnya pang nol jua. Membuktiakan rezeki itu sudah ada ukurannya. Makanya jurang hidup nih, hidup nih lah, jangan pusing, jangan paneng, ingatakan ini nah. Kada usah pusing-pusing di dalam hidup. Kalau pang kena melamar gawian sini kada terima urang, marangut ja kaya ibarat kada terima urang begawi, seolah-olah sorang kada makan. Pegang ini behimat, ini tauhid nih. Seolah-olah kada makan. Jangan. Allah Ta'ala lah nang maatur hidup kita nih, Allah. Jangan takutan. Selama Allah masih memberi kita rezeki, kita hidup, dihidupakannya. Amun Allah sudah kada memberi kita rezeki lagi, artinya rezeki janji kita lawan Allah tu habis, kita dimatiakannya. Nang penting kita ada usaha sebagai sabab, pahamlah? Lalu usaha tadi macam-macam, ingatakan itu. Jadi jangan salah paham, nyamannya ya sugihnya Guru Sekumpul, jar lah. Manggil abah guru nih, sugih. Ya mungkin usaha sidin apa lantaran gawian sidin yang baca selawat tu pang gawian sidin. Nah, aku mun kaitu jua jarnya. Ai lain makomnya. Jelas lah. Jadi jangan padahkan kadada gawian, ada gawiannya ada. Kita banar ai kada paham apa bagawiannya, ya mungkin karena urang maajar aja. Ya itu pang gawiannya. Nang mambayarnya siapa? Allah. Nang mambayar, maka sudah dikisahkan rajaki datang Allah, jelas lah. Kada datang gawian. Nang datang gawian itu bukan rajaki apa, rajaki dari Allah apa, nang dari Allah itu bukan gawian itu nang mendatangkan, sababnya, jelas lah. Jadi jangan dipadahakan manusia ini, lalu gawian itu dipadahakan syariat ngarannya. Syariat gawiannya tu sebagai syariat, rajaki nang datang Allah itu hakikat ngarannya. Lah ingatakan banar lah. Jadi jangan seolah-olah bila nang ini nang itu pang sudah, artinya pandangan kita, pahaman kita bila begawi apa, betukar jual intan sugih ujar kita, iih bujur sugih, tapi Allah kada memberi rezekinya pang. Kaya apa? Nah, jadi rejaki itu datang Allah. Masalah gawian, kita perhatiakan, lihat pulang. Semalam dijelasakan kalo bab-bab gawian. Artinya dilihat, ini halal kah haram. Katakanlah, jadi gawian itu, nang dilihat itu, ini gawian nih, ingatlah dahulu lah. Nang kitab terdahulu, kalau kita bagawi, nang dilihat itu bukan untung ruginya dulu. Bukan banyak hujungnya dan kada, jangan. Salah. Amun kita memandang untung, untung kah aku bagawi ini, rugi kah? Wah, untung mana bagawi nang ini nah. Jangan. Akhirnya kita kada tapikir halal haram. Nang dilihat gawian itu, ini nang kugawi ini halal kah haram kah? Itu dulu. Bila inya halal, walaupun sedikit pasti berkah. Walaupun inya banyak namun haram, pasti habis. Nang dilihat gawian itu jangan, bah, menggawi anu ja sudah nah, banyak hujungnya. Nang kita lihat itu hujungnya, padahal gawiannya kada dibaca. Urang nang dilihat itu gawian itu halal kah haram, kan itu dulu. Amun kita mandang hujungnya aja banyak, banyak gawiannya. Banyak. Mun handak memandang hujungnya aja. Banyak hujungannya, untungnya banyak, mun nang itu aja kita pandang. Ayo, jual gitu urang. Jaka batu putik buah urang, jual. Katami banih urang, juali. Banyak hujungnya. Gawian kalo kah? Tapi tapikirlah gawian tu halal haram lah. Jadi gawian tu dilihat tu halal kah haram kah? Itu dulu nang dilihat. Hanyar kita berbicara, hanyar kita tapikir untung kah rugi kah mun aku menggawinya. Nah, inya di situ jalurnya. Nah, jadi Allah Ta'ala tu kada mengharapkan rezeki dari makhluk. Karena Allah Maha Kaya. Bila Allah sudah Maha Kaya, berarti Allah kada mengharapkan rezeki dari makhluk. Kalau kita pang berharap kada dari makhluk, masih berharap. Berarti kita lain Tuhan. Nah, ke situ pulang buliknya. Berarti kita lain Tuhan. Berarti kita hamba ngarannya lah. Jadi Allah nang menolong hamba. Dia nang memerintahkan kepada hamba dan tidak bisa hamba itu memerintah kepadanya. Nah, makanya ngaran Allah tadi maha segala-galanya, makanya Allah lah nang memerintah kita. Kalau kita memerintah Allah, kada kawa. Handak memerintah Allah Ta'ala tadi, kada kawa. Kada ada jalannya. Dan Dialah nang melarang akan hamba dan mereka tidak bisa mencegah akan Dia. Jadi, kena makanya dalam hukum kita ditangat manggawi nang ini oleh Allah. Kita kada kawa manangat gawian Allah. Allah dengan namanya Al-Qayyum, Allah itu kada bahajat kepada pembantu atau rasul atau wakil atau menteri dan selainnya dalam menciptakan alam dan mengaturnya. Karena Dia Al-Qayyum, berdiri dengan sendirinya. Makanya Allah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum." Tunduk semua wajah bagi Allah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Hayyu wal Qayyum. Dan firman Allah pula, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatu wa la naum." Allah, tidak ada Tuhan selain Dia. Apakah ada Tuhan lawan Allah tu beda kah? Beda. Allah satu, kalau Tuhan banyak. Ingatakan itu. Makanya Allah itu Rabb satu. Allah itu kadada. Kalau bang ada Tuhan selain Dia, kadada. Yang hidup dan berdiri sendiri, nang tidak mengantuk dan tidak pula tidur. Nah, Allah Ta'ala itu kada bisa mengantuk. Jadi amun mengantuk itu lain Allah Ta'ala ngarannya. Oh, kaji behimat masalah mengenal diri sampai sumsum, kulit, bulu, tulang hafal. Ampun siapa-siapa, ujar datang mana nih ilmunya nih. Mutlak itu dari nurnya Rasulullah, mutlak daripada air maninya Abah. Nah, itu ja gin sudah bekisah. Jelas lah. Mengaji behimat. Kayaannya napa? Handak tahu kah ikam, jar. Nih, nang duduk di sini tadi, jar. Begeser sedikit. Amun sudah tahu tu, kita ni jua. Jadi kisahnya Allah Ta'ala tu jadi kita. Sudah dijelasakan, Allah Ta'ala itu la ta'khuzuhu sinatu wa la naum. Allah Ta'ala itu kada mengantuk. Kanapa bisa kada mengantuk? Berarti Allah Ta'ala kada guring, iya, wala naum. Allah Ta'ala tu kada guring. Makanya bila kisah nang pinandu lawan Allah, kenal lawan Allah, tapi masih guring, karamputnya. Jelas lah, pahami bujur-bujur supaya kawa membedaakan, kena taambil hak. Kita ni hamba, nyaman banar, takutan banar kalau kada jadi Tuhan. Padahal nyaman banar kita hamba dipimpin oleh kekasih Allah. Kaya apa lagi? Kita ni hamba tapi dipimpin oleh kekasih Allah. Kita ini disayangi oleh kekasih Allah. Kada nyaman lah. Amun jadi Tuhan, handak jadi Tuhan jua, banyak banar pacangan musuh. Lawan Allahnya bahangkup, iyalah. Lawan nang ini bahangkup, nang manyambah surang siapa? Amun jadi hamba, nyaman. Nyaman banar. Kanapa? Dipimpin oleh kekasih Allah, milik kekasih Allah, kaya apa lagi? Habibuna Sayyidina Muhammad. Rasulullah menjelasakan nih bahwa Al-Qayyum apabila digabung dengan nama sebelumnya, yaitu Hayyu, maka itu merupakan Asmaullahul Azim. Siapa nang berdoa dengan nama itu akan segera dikabulakan Allah. Sebagaimana Ayatul Kursi juga disebut penghulu ayat. Nah, dalam kitab ini mengisahkan ayat kursi itu penghulu ayat. Bulikakan kisah bahari pulang. Makanya kitab itu lah, dahulu sebelum Al-Quran itu Allah turunkan Taurat, kitab Taurat gasan Nabiullah Musa alaihissalam. Imbah itu Allah turunakan pulang kitab Zabur. Gasan siapa ini? Gasan Nabiullah Daud alaihissalam. Gasan sebagai bahan. Imbah itu Allah manurunakan pulang kitab Injil gasan Nabiullah Isa alaihissalam. Jadi kitab Taurat, ada Injil, ada Jabur. Disempurnakan nang tiga kitab ini, disempurnakan. Jadi tiga kitab ini sebenarnya ada terkandung di dalam Al-Quran. Makanya orang-orang non-muslim itu jakanya memahami bujur-bujur, jangan dengan emosi, jangan dengan karas hati, pahami bujur-bujur isi Al-Quran, yakin inya beriman kepada Allah. Yakin beriman kepada Allah. Kenapa? Karena isinya Taurat, isinya Jabur, isinya Injil itu terkandung ada dalam Al-Quran sebujurnya. Itu nang aslinya. Kadanya nang beubah-ubah pang. Jakanya bujur-bujur tu nah urang non apa nang kada beiman ni nah, nang kada apa, kada muslim ni nih, jangan karas hatinya. Umpati bujur-bujur isi Al-Quran, yakin aja beiman kepada Allah. Karena itu nang asli ada di dalam situ. Apa, kitab Taurat ada di dalam situ, kitab Jabur ada dalam situ, kitab Injil ada dalam situ. Disempurnakan nang kurang ditambah, nang labihan dikurangi, disempurnakan. Zalikal kitabu la raiba fih. Kadada lagi keraguannya padanya Al-Quran itu, kadada lagi keraguan. Jadi jangan ragu lagi itu Al-Quran. Makanya salah satu iman, syarat iman, syarat kita beriman kepada Allah, percaya kepada kitabullah, yaitu Al-Quran dan hadis, termasuk ijma. Jadi amun ada pang ja kitab lain pada apa, lain pada Al-Quran, lain pada hadis, lain pada ijma'nya ulama, hati-hatilah, ijma' ulama, perkumpulan ulama, kita disuruh handak syarat beiman itu kita mempercayai ini, nang tiga ini. Jadi amun ada selain daripada itu, ini jar kitab berencong, jarilah. Rencongannya tenggelam di laut sana, jarilah. Rencongannya terkait di atas pohon ini. Kita meraguakan kalau kada dari ulama. Apalagi karangan-karangan nang kada karuan. Kita meraguakan. Karena kitabnya ulama itu ijma. Itu sumbernya dari Al-Quran dan hadis. Nah, Al-Quran itu zalikal kitabu la raiba fih. Kadada keraguan. Jadi salah satu iman kita handak beiman, jangan ragu, kadada keraguan pada Al-Quran. Nah, di dalam Al-Quran itu sudah menyimpan rahasia isi Taurat, isi Jabur, dan isi Injil. Jadi makanya jaka non apa, nang urang kada Islam nintu, non muslim itu jakanya bujur-bujur nah, duduk bujur-bujur, makanya urang nang dapat hidayah, duduklah dia di hadapan urang nang bujur-bujur, nang memahami Al-Quran, dipelajarinya behimat, yakin inya beiman kepada Allah. Karena di dalam situ kuncinya. Kadanya nang bisa beubah-ubah pang. Makanya nang aslinya ada di situ, di Al-Quran. Nah, dijadiakanlah Al-Quran. Al-Quran ini nang mana kita anggap ganal, 30 juz, 113 surah lah, ganal banar. Lalu disimpulakan di dalam surah Yasin. Bila membaca surah Yasin itu seolah-olah sama, bukan sama lah, seolah-olah pahalanya mendapatakan membaca Al-Quran. Jadi amun kada kawa jua mahatamakan Al-Quran, rancaki membaca Yasin. Surah Yasin sama dengan kita membaca tiga kitab, apa, kitab Taurat, kitab Injil, dan kitab Jabur. Ampat nabi ini bergabung nih. Nah, amun rasa keganalan jua pulang membaca surah Yasin, kadada kesempatan, haur. Bukan haur tarus tu pang, iyalah, haur. Sampatakan, napa jar kitab? Napa tadi? Membaca Ayatul Kursi. Ayat Kursi. Karena ayat Kursi itu penghulu daripada ayat. Kada sampat jua baca Yasin, bacalah Ayatul Kursi, ayat Kursi. Artinya ayat kekuasaan. Nah, bila membaca ayat Kursi, itu laksana seolah-olah membaca Yasin, Seolah-olah pulang pahalanya sama dengan membaca Al-Quran. Itu kalau kada sampat lalu. Aku haur banar. Pokoknya mun membaca ayat kursi itu, wah, kada sampat. Saking sibuknya aku nih. Baapa-apa garang urang sibuknya? Ya banyak ai. Ngaran banyak nih kada kawa tasambat ai ngaran banyak nih lah. Sampai kada sampat lagi membaca ayat kursi tadi. Kada sampat lagi baca ayat kursi, saking sibuk gitu. Tahu sibuk apakah ini, kada tahu jua lah. Sampai baca ayat kursi aja kada sampat lagi. Bacalah suratul Fatihah. Jadi ayat apa, surah Yasin itu diperkecil menjadi ayat kursi. Ayat kursi tadi kada sampat jua membaca, bacalah Fatihah. Nah, amun Fatihah ini jaku kada kawa. Kada kawa membaca, aku sehari pun kada kawa membaca. Sekalipun kada kawa membaca aku Fatihah ni. Kenapa? Saking sibuknya. Sibuk banar. Membaca Fatihah aja kada sanggup. Kada sampat lagi. Apa garang dulu gawi? Ah, ngalih ai dikisahkan tadi. Pokoknya ngalih dikisahkan tu apa, banyak nih, ngaran banyak nih, ngalih ai sudah dikisahkan lah. Yang bila banyak nih berarti kada sampat lalu ngini. Banyak. Nah, jar urang bila ikam kada membaca Fatihah lalu dalam sehari, ya lah, berarti ikam handak jadi Tuhan. Kada, ya lah, aku saking sibuknya ja. Saking sibuknya nih, makanya kada sampat lagi baca Fatihah. Ikam handak jadi Tuhan, jar urang, percaya kada? Kada aja mangarasi. Kaya apa ikam sembahyang? Berarti kada membaca lalu lah. Di sembahyang tu tabuat Fatihah kada? Nah, iya. Aku ja sehari itu kada kawa baca Fatihah. Kada usah bakisah bungulnya ya lah. Urang kuliah menyebut bungul banar ngini ya lah. Itu ayat di mana pulang andakannya? Maka Fatihah di mana andakan Fatihah? Ayo. Nah, gasan amaliyah pang pulang setelah Fatihah. Tuntung sudah Fatihah ini bagus nih. Nah, kalau bujur kada sampat, jadi ini kita mengisahkan ilmunya aja. Fatihah itu dipersempit jadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu dihalusakan pulang jadi huruf ba. Huruf ba itu dihalusakan pulang jadi titik. Nah, ya. Makanya awal urang menulis tiga kitab Al-Quran itu pasti titik badahulu. Ya lah. Pak mandak pen. Waktu pen baandak tu titik kada? Nah, menulis Bismillahirrahmanirrahim, hanyar Alhamdulillahirabbil alamin, jadi Fatihah. Tuntung, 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 baca surah ya, apa, Ayatul Kursi, jadi Yasin, jadi Al-Quran, jadi tiga kitab. Jelas lah. Di situ dalam kitab ini menjelaskan apa, Ayatul Kursi itu tergolong penghulu ayat. Karena Ayatul Kursi dimulai dengan Al-Hayyu wal Qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi Allahu la ilaha illa itu belum mulai ayat kursi, tahulah. Allahu la ilaha illa. Dijelasakan sudah. Allah Ta'ala itu kadada Tuhan selain Dia. Lalu dimulai huwal hayyul qayyum. Jadi memulainya itu apa, mulanya itu ya huwal hayyul qayyum. Amun kaya itu aku tinggali Allahu la-nya. Maka ditulisakan ulama sudah nintu. Surang pulang handak bapintar-pintar maubahnya ya lah. Ini dijelasakan aja penjelasannya, pahamlah. Nah, kaya itu nah. Dengan Al-Hayyu wal Qayyum, maka sudah mencakup seluruh sifat kesempurnaan dan sifat kebesaran serta segala sifat kemuliaan lainnya. Ayatul Kursi. Agar kita termasuk ashab Ayatul Kursi, handaklah bersahabat lawan Ayat Kursi. Jadi sahabat, ashab Ayat Kursi, golongan orang-orang nang memiliki Ayat Kursi, supaya Ayat Kursi itu berikit di awak. Nah, nang ini kau cari ini jar. Mapa mencari nang ini aja ya behimat. Ujar Sayyidah Fatimatuz Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami ni nah ahlul bait. Kami ni nah, jar Sayyidah Fatimatuz Zahra binti Rasulullah, ahlul bait, kami baisi amalan nang rutin. Ada amalan. Ada beberapa hadis Rasulullah nang mambariakan petunjuk kepada kita tentang fadilah ayat, keutamaan Ayat Kursi untuk kita ketahui dan kita amalakan. Di antaranya apa? Dibaca setelah selesai sholat fardu, disebutkan dalam sebuah hadis dari Imam Ali karamallahu wajhah, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa? Dari Sayyidina Ali, beliau bersabda, ujar Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut." Siapa nang membaca Ayat Kursi sesudah tidak selesai, apa, sesudah tiap selesai sholat fardu, tidak mencegah ia untuk masuk surga kecuali maut. Nah, nyamannya. Hadis lain pulang mengatakan bahwa tidak bisa mengekalkan membacanya sesudah selesai sholat fardu kecuali seorang nabi untuk shadiqin atau syuhada. Jadi urang nang kawa membaca Ayat Kursi itu limbah sembahyang, inya bujur-bujur kesimpulannya dapat pertolongan Allah. Makanya rancak dikisahakan hal nang rukun aja nih lah, ini rukun aja nah. Makanya itu membuktiakan kita nih kada kuasa, paham lah. Banyak kada kuasanya. Jaka kada Allah Ta'ala tuh nang menolongi. Rancak lo dikisahakan. Contoh aja nih lah. Sebelum kita takbiratul ihram tuh kita diperintah, dicontohkan Nabi napa? Basiwak. Nah, belum beusali kita disuruh lu menggosok gigi. Ada perlu siwak. Nah, cara basiwak tuh kaya ini. Nah, cara basiwak tuh basilang ini. Nah, tuh basiwak itu. Bahari ada ijazahnya basiwak nih. Nah, kaya ini. Basiwak tuh kaya angka delapan. Nah, kaya itu ada apa? Ada caranya. Oh, mun kada kawa jua basiwak, pakai, nah, ujung baju barang. Ih, ingat aja pang aku ja, cuman bila sembahyang, enggak, kada terpakai. Itu pang kita kada diingatakan Allah, berarti kita kada ditolongi. Selesai, paham lah? Jadi bila kita kada tegawi apa-apa nih, berarti kita kada diingatakan. Jadi kita nih kada ditolong. Nyamannya padahal lah. Nah, nyaman barang lo. Nah, anu ja pang, jadi maka diingat tarus kenapa? Kaya gitu pang jawabannya. Ngalih lah handak sembahyang, handak beusali, kaya ini aja nah. Nah, nah. Ngalih lah. Nyaman banar kalo. Kada jua, nah, kaya ini aja. Iya, jaka diingat tarus, itu pang artinya dilupakan Allah tadi. Habis ya kisah. Nyaman banar kalo tuh. Jadi urang nang kawa membaca ini adalah urang nang dapat pertolongan Allah. Artinya kaya ini, setiap apa nang disuruh Nabi mengamalkan, membaca, menggawi, itu adalah urang nang kada lepas dari pertolongannya Allah. Paham lah? Urang nang munafik tidak akan mampu mengakalkan, mengamalkan, membaca Ayat Kursi ini sesudah sholat. Apabila kita mampu mengamalkan dengan istiqomah atau rutin membaca Ayatul Kursi ini sesudah sholat fardu, maka kita akan terlepas dari sifat kemunafikan. Semalam sudah dikisahkan. Kita ini menuntut nih lah. Kita belajar aja. Nang kita pelajari itu baik dari ilmu alatnya dahulu, artinya ilmu nahu, sharaf, lah, ilmu apa, tajwidnya. Kita belajar nih, habis-habis sudah kita belajar. Setelah itu kita belajar ilmu, tuntut tarus ilmu nih. Dengan ulama, dengan ulama, bagus sudah nih. Benarkah sudah? Cukupkah sudah? Belum. Kenapa? Paham kada? Nah, setelah paham, cukuplah sudah? Belum jua. Kenapa? Maamalakanlah sudah? Setelah maamalakan tu pang, mantaplah sudah, cukuplah sudah? Belum jua. Belum. Amun kada istiqomah, pahamlah. Istiqomah tu belawasan memakainya. Nah, apa jar kitab? Lihat di situ, amun membawa kitab. Memakai apa-apa tu mampu mengamalakan dengan istiqomah. Bisi amalan 3 minggu ja ampih. Ini ja amalan nih bagus banar. Artinya, tahulah jua bagus, wah, bagus banar, digawi ya, menggawi sudah. Berapa tahun ja maamalakan? Semalam sampat seminggu pang, itu ngarannya kada bagus, kada beamalan ngarannya. Kada beamalan, bisa ampih. Bisa ampih. Ah, maamalakan bagus, zikirnya bagus. Sakalinya hakun betahan, baampih. Ada apa ini nih? Ya, berarti kan kada beres ini nih. Bukan amalannya nang kada beres, surang nang maamalakannya nang kada beres. Amalan tu bagus, apalagi dari Nabi, melewati ulama, bujur. Napa lagi dilaguakan? Cuman kada tahu caranya kah nang luput, syaratnya kah nang luput itu, atau nang maamalakannya kada cukup syarat. Itu pang inya. Nah, istiqomah. Dua, ayat kursi ini bagus dibaca handak guring. Urang nang sadang guring sangat mudah terkena gangguan, karena urang nang guring itu dalam keadaan lupa. Adalah urang guring tu babacaan, kecuali urang-urang nang mulia. Inya kada guring bujur, kada kita ni guring, tu ja mangaruh tu ja, daripada mangalamput ya rasa mangaruh banaran jua. Kadada ah, iyalah. Nah, handak guring maamalakannya lah. Itu ayat kursi. Ini rahasia-rahasia amalan nih. Lah, rahasia-rahasia amalan. Jadi insyaallah ini ja dulu tentang apa, kita mengenal nama Allah, pahami bujur-bujur apa-apa tadi, lah, apa-apa tadi, rejeki kah, apa, begawi ja, jangan tahu, gawi ja. Nang penting gawian tu halal. Masalah rejeki Allah nang maatur, bisa ja Allah maatur. Jadi Allah maatur rezeki itu sudah ada aturannya. Kadang kita dapat banyak, kadang dapat sedikit. Nang banyak itu pun mungkin keparluannya lebih banyak, tapi hati-hati, bisa jua Allah mauji. Diberi Allah rejeki nang banyak, sugih, liwar sugihnya. Kada tahu hartanya itu ujian. Limbah sugih, ya Allah, pangisitnya liwar engkennya. Sampai makan aja barasnya nang pakulihi nang bagus dijualnya, manukar pulang baras nang pina kada dipakan urang nintu. Saking handak sugihnya nih. Bahuma jua sugih, banyak dapat, baras nang bagus dijual. Anu jar, malar jar ya lamun dijual, kita makan baras nang bungul ya lah. Itu kada menikmati lalu. Nah, kaya apa lagi? Wah, baistilah mancari, batukar baju gasan sembahyang kalian nih, mancari nang murah pada gitu urang lagi. Nya asal menutup aurat aja jar ya lah. Pulang. Padahal saengken kaya apa? Liwar engkennya. Nah, minggu tadi membahas kalau sudah masalah nang sugih. Jadi urang sugih itu dicontohakan sudah oleh Sayyidina Umar, apa, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mintuha Rasulullah. Sugih lah Sayyidina Abu Bakar tuh? Kada. Cuman membuktiakan sidin tu sugih, sidin tu dermawan. Apa garang arti dermawan tu? Ngaran urang kah dermawan tu? Arti dermawan itu sifat, pahamlah. Sifat dermawan itu sifat kada pangisit, pambarian urangnya, kada engken. Bila urang kada engken, apalagi lawan agama, itu dermawan ngarannya. Setiap urang dermawan, sugih urangnya. Kada aja urangnya sakit aja, sakit datang mana? Buktinya inya sanggup memberi urang, berarti urang sugih. Nang sugih tadi pang buktinya kada sanggup membagi, kada sanggup memberi urang, berarti susah. Makanya hukum dilihat bujur-bujur, jangan matang-matang sugih, uma puja-puji banar. Mamuji banar matang sugih. Matang sugih, puji behimat. Padahal tu bakaluarga tu sepupu 73 kali. Siapa jar urang nang sugih tu? Anu, sepupu dua kali ja lawan aku, tahu lah jar. Saking handak mangakunya tadi keluarga sugih tu keluarga surang. Padahal keluarga jauh banar. Limbah dapatnya nang susah apa ngitu? Ya, bakeluarga pang, tapi jauh jua pang. Kada sangkut, kada sangkut kancur jariangaunya jar. Hah? Iya jar guru mengisahakan. Guru tu bahari mengisahakan, ini ja sidin kababungulan, matang-matang keluarga tu sugih, Datang wadah sorang, pisang kasayangan di higa rumah jadi tabangakan, disanguakan gasan keluarga nang sugih nitu bulik. Surang aja kada makan baras siam unus nang halus, matang keluarga nang sugih datang, oh, mencariakan. Pahamlah itu, itulah mulianya orang miskin. Mulianya hati orang miskin. Cuman si sugih ni bungul banar ya lah. Jaka dulu bantu pang sedikit. Kita kada pintar jua. Coba kita bailang inya, jangan inya nang kaitu. Aku haur, sibukkah bepadah apa-apakah. Haninya ngalih banar, ngalih banar. Cucuk Nabi bepadah, dikumpulakannya ulih Nabi kaum pakir miskin. Hei, jar Rasulullah, pakir miskin ke sini berataan, bakumpul lawan Nabi. Handakkah bubuhan pian aku habarakan, jar Nabi, urang nang 500 tahun badahulu masuk surga daripada urang sugih? Siapa, wahai Rasul? Pakir miskin nang taat kepada Allah. Jangan jua matang pakir miskin tadi, tapi gawian apa, mancuntan, manipu, iyalah gawian. Macam-macam gawian nang kada karuan. Aku ni ahli surga, ujar Nabi. Nang ahli surga tu nang mana? Kan kaitu ja sudah. Sudah hidup susah, susah lah. Gawian pulang mucai. Salah. Nah, dikumpulakannya oleh Nabi. Makanya termasuk ajaran daripada Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani, apa jar sidin? Suhubatul fuqara wal masakin wa mulazamatihim. Coba kawani. Kawani. Jangan bakawan tu sekilas sepintas. Karena di akhirnya wa mulazamatihim. Bakumpul bujur-bujur. Kawani hari-hari. Siapa? Orang fakir wal masakin, dan orang miskin. Karena fakir dan miskin tu beda. Fakir tu ini, miskin tu ini. Fakir itu begawi jua. Begawi. Bausaha. Cuman hasil pemakan itu, bila tuntung bagawi dimakan habis. Ada jua baharta, tapi kada kawa batahan. Nah, kalau miskin, begawi, kawa dimakan 2-3 hari, kalau fakir ini kada kawa nukar harta. Fakir, sakit banar, sakit pada kayap tu pang. Rupanya kayap tu sakit pada miskin lagi lah. Kayap. Liwar manyumpah lo kayap ni lah. Nah, kalau miskin, miskin ini begawi, bausaha, baharta, cuman handak batahan kada kawa. Bila salang batahan bagawi, kada makan. Anak banyak. Nah, miskin. Makanya fakir dulu, hanyar miskin. Siapa golongan nang paling tinggi nang menerima golongan delapan daripada zakat itu adalah fakir. Karena fakir ini, jangan salah lah. Apa ja membarinya, ujar. Nya begawi aja. Bujur ai begawi, tapi handak kada makan kaya apa. Itu fakir ngarannya. Baharta handak nang harta kada kawa nah. Kada, nya bisi rumah, bisi TV, jar lah. Ada jua kendaraan tangah dua buah. Tangah dua buah paham lah. Sebuting kawa dipakai, nah sebuting rusak lalu. Nah, tangah dua ngarannya. Nah, itu baharta kawa nilai. Tapi amun inya batahan kada makan, miskin ngarannya. Jadi fakir tu kaya apa, miskin tu kaya apa. Makanya pertama fakir, nang kedua miskin, nang ketiga fisabilillah. Kaya itu nah. Itu golongan delapan lah, termasuk mualaf, termasuk. Jadi apa? Makanya Rasulullah, apa, Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani, ujar sidin, suhubatul fuqara. Coba, coba kawan lawan orang fakir, wal masakin, dan orang miskin. Dengan syarat sabuting, wa mulazamatihim, bakumpul bujur-bujur. Bila kita tuhuk bakumpul orang fakir miskin, orang nang kadada, pasti ikam akan memiliki sifat qanaah. Apa itu qanaah? Qanaah itu lalu kita ni akhirnya sadar dan merasa cukup lawan apa nang diberi Allah lawan kita. Akhirnya apa? Kada usah gin baucap alhamdulillah, tapi sifat kita sudah di hati kita alhamdulillah badahulu. Inya nang kadada, nang alhamdulillah mangaramput tu kajadian bakawan nang sugih-sugih haja. Kakawalan. Wah, limbah bakawan nang sugih, uma mamuji banar. Kada tahunya nang dikisahakan ini sakali nitu ja jua mambari surang ni lah. Itu gin diingatakannya, bisa jua kena dipandirinya pulang. Di dalam kitabnya, napa? Bila kita tuhuk bakumpul, kita akan sadar. Oh, ternyata alhamdulillah masih aku nah. Setelah aku bakumpul nih urang-urang nang kadada, ternyata jangankan nginum banyu bagula, itu nah, sadang banyu dingin aja jaka ibarat handak kadada. Alhamdulillah aku masih kawa. Sugih jadinya. Apa rahasia di balik itu napa ya? Makanya Allah mamadahakan gini, "La in syakartum la azidannakum." Barang siapa nang bersyukur dengan nikmatku, la azidannakum, aku tambahakan rajaki ikam. Kita mandudukakan syukur ini nah. Sedikit lah. Setelah kita melihat keadaan urang, lah, lalu kita sadar, berarti sugih pang aku nih, ya lah. Jangan jua mbah tu, oh, aku nih mang sugih, sombong pulang, ya lah. Sadar bahwasanya kita nih masih bakacukupan. Ada lagi nang lebih sakit pada surang. Lalu melihat itu tadi, karena kita bakumpul nih, ini rahasianya nih. Kenapa Tuan Syekh Muhammad Saman tu menyuruh? Tapi pelajaran daripada tarekat As-Samaniyah itu maajarakan supaya ikam mandapatakan rasa sifat qanaah. Di mana andakannya nih? Setelah kita banyak bakumpul, tahu kita nih, ternyata ada lagi nang lebih sakit pada sorang. Ternyata ada lagi nang lebih sakit pada kita. Setelah kita sadar ada nang lebih sakit pada kita, lalu kita timbul apa? Basyukur, ya lah. Setelah kita tahu bahwa ada nang lebih sakit lawan pada kita lagi, lalu akhirnya kita harus basyukur. Sakali lagi lah. Setelah kita tahu ternyata ada urang nang lain tu lebih sakit pada kita, tapi inya masih tenang dan bahagia aja nih. Kita harus, nang disyukuri itu hati-hati. Apakah kita suka urang tu lebih sakit pada kita, atau kita bersyukur karena kenapa? Kita ini masih diberi Allah nikmat nang banyak. Bila kita bersyukur, ternyata pian ya Allah masih memberi ulun nikmat, gugur dapatlah kita la azidannakum, pahamlah? Kita bersyukur tadi bujur-bujur. Itu hikmahnya. Hikmah kita bakumpul mengetahui apa, bakumpul urang kadada nih. Kita sadar kada? Itu nah, setelah kita bakumpul, lalu kita sadar bahwasanya kita ini ternyata masih nyaman. Lah, sadarlah. Lalu alhamdulillah kita bersyukur nih. Alhamdulillah ya Allah, ternyata aku masih pian bari lebih pada urang tu, kasian. Inya sakit pada ulun lagi. Lalu kita bersyukur. Ya lah. Bersyukurlah. Bila kita bujur bersyukur, la in syakartum nih. La in syakartum dulu nih. Barang saya bersyukurlah atas nikmatku, jar Allah. Dengan bersyukur tadi nah, la azidannakum. Rejaki kita kada sengaja, tanpa dengan sebab apapun, kadang-kadang Allah beri kita. Sababnya apa? Gara-gara bakawan lawan orang fakir, akhirnya kita nang disugihakan Allah, asal kita bersyukur dengan nikmat kita. Lah, jelas lah. Gara-gara bakawan ni lah. Makanya sampai ulama ada mamadahakan, adanya urang sugih itu karena adanya orang miskin, paham lah? Kada percaya? Contoh, orang sugih. Lah, sugihnya. Nang miskin kadada. Kamana inya bayar jakat? Sabilillah kadada, fakir miskin kadada, kamana inya bayar jakat, kamana? Siapa nang dibayarnya? Amun jakatnya kada takaluar, di mananya mandak? Satu. Nang kadua, urang tu sugih dah. Luar biasa sugihnya. Pokoknya jeriji itu 2 kilo amasnya ja. Sebuting jeriji ja tu. Utasnya setengah kilo, ya lah. Balum rantai tangan, rantai pinggulu, sampai pinggulu berantai jua lah. Balum tangan, batis, paha, macam-macam. Kira-kira sampai nang ngintunya jua diamasinya jua, ya lah. Dililitnya amas, saking banyaknya amas tadi. Kira-kira amun tungkat rumahnya patah, nang disuruhnya siapa? Adalah inya mangiau nang sugih sikungnya lah. Anu, tolong pang, anu, gantiakan tungkat rumahku tu handak rabah ka anu tu nah, dilanggar, anu, dilanggar barang aja teranjah, dilanggar intan laut ke barang aja lah. Siapa nang disuruhnya ya? Urang sugih kah, urang miskin kah? Nah, iya. Jadi jangan cakah, cuma kita ni banar ai hidup kacacakahan. Mantang pangrasanya baduit, jadi pangrasa nang baduit. Padahal kada. Ujarnya sugih pangrasanya, padahal kada. Kanapa jadi kada? Bilanya meninggal dibawanya kah, ditinggalnya kah? Hah? Nang sugih itu, pangrasa sugih itu, bilanya meninggal dibawanya kah, kada kah? Nang dibawanya apa-apa? Ya, ajaran kita nih. Kapan ya lah? Paku, papan. Bila ditinggalnya berarti lain ampun inya. Jakanya ampun inya dihangkutnya. Lutuk dibawanya, ya lah. Habis rumah dicabutinya. Nah, jurang kedua pulang urang kafir di kampung, ya lah. Hawa babuah harta tujuh burungan kuburannya aja. Hangkut bahimat. Jadi nang sugih itu ialah urang nang dermawan, paham lah? Nang sugih itu ialah urang dermawan. Siapa garang sakali lagi urang dermawan itu? Adalah urang nang kada pangisit, nang katuju bababari, kada engken. Kada senang bila manjanak urang sakit. Handak aja mambari kaitu nah. Handak. Itu urang sugih. Kada engken. Kada pangisit. Jadi bila urang pangisit tuh, pangisit tuh lah, itu engken ngarannya. Kaya itu gin dah. Bila urang engken tuh, itu pemalar ngarannya. Nah, sampai-sampai la yadkhulul jannah, kada masuk surga. Liwar engkennya ya lah, sombong pulang. Sebuting lah pasan ulama, jangan hakun tunduk karena inya sugih. Kada boleh. Kita akan tunduk lawan Allah, lawan Rasulullah, kita akan tunduk lawan orang baik, orang benar, dan kita tunduk lawan orang nang kada engken. Jadi bila orang tu engken, pangisit, nakal pulang, sugihnya kada karuan jua, maapa kita tunduk besuruk-suruk? Jar kawannya managur, "Ka mana tuh?" Jakah sedikit ya, atau perlu susah tuh. Iya. Urang kadada baduit tuh, urang miskin tuh tahu lah, masuk surga badahulu. Jadi jangan basuruk kena. Mus jauh-jauh menyambah, jurang jauh-jauh batadah, tabe macam-macam. Bilang ngalih ai dikisah. Hati-hatilah hati. Jadi di balik kita memaraki suhubatul fuqara itu ada rahasia nang tersembunyi, la azidannakum. La in syakartum la azidannakum belakangnya. Kita akan diberi Allah rezeki nang banyak. Hanya gara-gara kita bersyukur aja. Kita bersyukur tadi karena kita bakawan orang kadada. Nah, hikmahnya. Amun bakawan orang sugih tarus, 2 hari 2 malam dibawanya, kita nang nyaman. Wah, aku 3 hari 3 malam guring di hotel mewah aja. Anu, mbah bulik, garu-garu kepala. Tuh, jar nang bini, gara ikam tulak 3 hari 3 malam, habis baras, tahu lah, anak kada belanja, surang nyaman di hotel anu sugih, anak bini makam kada sekelanjaan di rumah. Baguslah. Nah, inya jelaslah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Nah, mudahan jadi ilmu nang berberkah. Mudahan kita paham. Mudah-mudahan kita diberi Allah pertolongan mamakai, randahakan hati lawan Allah. Bahkan sampaiakan lagi pulang, pakir miskin itu, anak yatim termasuk nih, adalah kekasih Rasulullah. Ini maajarakan jangan pina hormat, pina tunduk matang bapangkat, matang sugih. Lah, kita akan hormat lawan orang nang dermawan, lawan orang nang mamasyarakat. Hati-hati. Itu aja, minta maaf malam ini, minta rela, minta ridho dunia akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.